Hovoril mi, že som nadržaná ku. Nadržaná ku. No aká bola pravda? Ty vagabund, mafiánsky hajzel. Ty čo si taká nadržaná? No udri ešte ženu. Čo si taká nadržaná? Čo to škubeš? Čo ti to urobilo? Buderka sprostá. Poď sa vyliečiť. Buderka sprostá. Mafián. Víš, čo si myslím? Ty si objednal vraždu Jána Martiny. Keď Fico ho pozná, jedine ty si bol urazený. Ty si bol urazený, že áno, jasné, písal o tvojich zločinoch. Ty psychopat prostý. Si myslíš, že ty sa tomu vyhneš? Víš, akú si mi dal motiváciu? V base skončíš, ty hajzel. Ústavnú väčšinu budeme mať. Amnestiu ti zrušíme, ty vagabund. Zhniješ v base, ty chor odporný. A ty čo si taká nadržaná? Čo je? No daj mi. Si blázon. Áno? Si blázon. Si eštebák posratý, ty mi si tu budeš blázon. hovoriť o bláznovitý. Eštebák, čo to chceš kradnúť? Si blázon. Eštebák, Si blázon. eštebák, Si blázon. eštebák, Si blázon. privatizér, zlodej, Si blázon. eštebák. Eštebák, privatizér, zlodej. Udri si, ty chrápu. Ty si, buchni si, ty chrápici. Buchni si, privatizerský ty zlodej si. Aj sem. Mafiánsky bastard. Mafiánsky bastard, nič iné si není. Mafiánsky bastard, ktorý skončí v base, ty si. Vieš? Skôr. Tak čo hovoríte? Kto mal pravdu? Ja či ona?